naubba passurongnge, mabbali-bali anakna matu ko jaji. Iya to tu pesanna gurutta. Makkeda magi je anakku iya ko ke surongnge, mama, mama, massuro, massuro, tuli di mana suro. Cede, cede. Kenapa saya lagi? Magai? Berarti indo'na nassabari. Wettunna makkabbi lakkainna mega ada passuroanna puba. Nah, iya ko meloki ko macca iya nanae, indo'na tomi tu nonroi. Magai, iya ko langsung italeng lakkaitta, tapi engka tu larangan, jangan berhubungan di saat ngantuk sekali. Cakkaruddu laddaki aja ta berhubungan magai. Iya tu anakta de nulle sempurna ka tu biasa nana igorai, magai tanappa giling, ulukku itu. Yang kedua, jangan berhubungan pada saat lapar sekali. Magai ko maliwasa laddaki, itu juga bahayana, de nulle madecengi anakta matu ko jaji. Aja to ta berhubungan ko masola laddaki, magai, maka iya tu anak-anak sitonganna matu, de nulle tikkeng paddisseng. Itu sudah dibahas para ulama hikmah. Jadi, dalam kondisi nasaba iya ibadah, maka itu penting usampaikan. Tapi makkada aja takkada, laba apa ni apa Ustaz? De natu najaji, magampa, Bu. Tapabbainei pema bapakna. Kemudian, saya wasiatkan, ya to siji makkunraie, engka to tu penting. Makkeda gurutta, lima makkunrai de nawedding pubaine. Engka kama kalolo ko me bottingnge, engka tu lima makkunrai tapi tene manyaja tapubaine limaewe. Nomoro sidi, aja mupubainei anak dara maloppoi bitina. Deto gaga koe. Kega yaseng makkunrai pajjokka. Nappai tette 7 talluni bola nonroi lele macconne maccurita bunga-bunga cuppe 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 bunga-bungana te sakra ri lattu. Kai lakkaina memino wae pala dega makkiborengi. Makanya paseng ni dia, berarti makkunrai. Ya ko purai matu massempajang subuh mappamulai matu ah. Ya ko purai massempajang subuh aja tasalai kamara. Takabbi lalui lakkaitta. Makkeda, "Sayang, lokka makkiborengi wae pella." Engka makkeda, "Aja na, aja lalo tassu." Magai, kemungkinan ada serangan fajar. Botting parue mi, tania botting kadaluarsa lo podang. Botting parue mi. Yang kedua, aja mupubainei makkunrai passappa dui e. Kega yaseng, matinro pi lakkainna nakapesai kantonna. Engka to baine makkotu. Kecuali ero lakkaitta kakkaiki kiri gella tembok rakko kala boccakko de namarigaga. Paka memang to tu aroane namo lo jamba na perikanto todina. Lakkai makke makanja baca surah Yasin nasija makkappo. Aja lalo. Makanya itu makkunraie yang dikasih yang pertama uang belanja, yang kedua uang persiapan untuk kesenangannya, yang ketiga adalah uang simpanan. Aja takkeda uang belanja sudah selesai, de. Tellu tu apa engka tu lasanna makkunraie. Iyana degaga dina taro, de nametta pappeneddinna tu. Iya metto degaga dina katanina tuli masussa pappeneddinna. Namo degaga nelli, kongka mo dina taro. Maka wanita itu harus dikasih tiga macam uang. Uang belanja, iyanaro napake sosso. Kemudian uang cadangan istilahnya. Apa magai, namo taccedde mi tu. Tapi uang simpanan engka nataro, kadang kadita taro. Makanya sebenarnya laki-laki itu harus jeli. Yako nalengi di benena makkeda, "Ma, engka dita alai," berarti itu uang belanja. Yako makkeda, "Ma, engka dita taro," berarti itu uang simpanan. De nawedding yala iyatu die, narekko de to mappermisi ko lakkai. Itu kaidah agama. Yami ko makkeda, "Ma, engka dita alai," berarti pabbere. Tabalancai aja na tappermisi. Yami ko makkeda lakkaita, "Ma, engka dita taro," berarti amanah. Maka de nawedding tabalanca narekko de tappermisi ko lakkaita. Maka wanita itu harus tahu hukum-hukum mengambil uang. Nah, aja lalo tapatinro-tinroi lakkaita, takapesai kantonna. Kecuali nak makkadaka, lakkai sekke. Kikkiri gella tembok rakko kala boccakko, botolo igalecce. Nah, itu. Kemudian yang ketiga, aja mupubaine makkunrai pakkapalae. Kega yaseng degana passadia napala maneng mega. Langsung maliwasa nadi, langsung kami tu nanre ko rice cooker, manasu itu. Kami tu panne ko patetika panne, kami tu cangkiri, kami tu kacehe, kami tu suru ko rohe, engka tu pakanre ngo ko anu lobe ko macekke pale ko mawari dengi, ko manu mala tello ko kampung muati ko de to pernah mangerang atau manu mali lobe ko beli-beli murah di matu ni yawai sai. Napala maneng ni. Iya nangka baine makko alirengi lao to dana potolo yase tajeng. Dega gunana baine makke. Nah, kemudian yang ketiga, aja mupubaine makkunrai malampe bulu matanna. Nah, kega yaseng makkunrai kakita-kita, agi-agi nelli to, iya to menelli. Tuli online ni tuli nabuka makko. Nisa, engka si jilbab makanja, engka si baju-baju makanja. Aja lalo. De nawedding. Paka meto kasi makkunrai makko tu. Ta 500 mi sebbu poleanna lakkainna siulang, mangarisangi ta 5 juta. Pangalli badana 500 sebbu, pangalli pulsana 100 sebbu, pangalli gadena 1 juta. Makkunrai makkena pabbunu lakkainna. Itu gaga ko. Itu gaga. Alhamdulillah, makkalmi guru tadi itu gak mengaku ko mitanai. Ya, ko meki mite makkunrai pakaccinna-cinnangi matanre cinnae, magampang. De tu nakko alena ditanrai, lakkain. Ite lakkain, nangka lakkai masija mau ba pakaccinna-cinna tu bainena. Aja mau gak majallo. Kakak matudan diolo. Kemudian yang kelima, aja mupubaine makkunrai majeko tallue aninna. Tega yaseng katu makkunrai tuli massolo pappa ni timu nako mejo kalatenna. Jokka na nasi kenal. Di sisa nangka ne cawa-cawa. Iya na bahaya. Magi na mega aroane selingkuh, Bu. Sebenarnya tidak empat faktor, tapi aja no poda maneng. Makanya pasang ini, tajagai lalai lakkaita. Apa ini kalau kita ko geretak-geretak na dena dua ni anak dara pura na boto. Tajagai lalo. Apa iya tu biasa, Bu, sandala ni ninna tauwe, ulaweng ni tauwe, motoro ni ninna tauwe, makkokkoe na molakkai ninna toni tauwe. Maega tu pangalakkai makkokkoe. Magi na mega pangalakkai, nasaba perbandinganna makkunrai aroane ku Indonesia 1 banding 7. Iya nangka aroane pura mabbaine ciddi engka tonnang anak dara dega tawana, depi gaga janda. Iya tu magala minna ulakkai. Iyana tu ampai ko to moto langsung ita lakkaita. Idi lakkai ko to moto kita baineta. Age baca. Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Insya Allah, najagaiyangi Puang Allah Ta'ala keluargata. Iya tona tu paddoangeng ibaca kapitu ko subuh, ya kapitu ko rewengi. Makkeda Nabitta, siapa yang baca doa ini tujuh kali di waktu pagi dan petang, maka keluarganya akan dijaga. Tapala lalu ya, bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Pappasempo dalle sibawa iyanatu paddoangeng ibaca, naterjaga keluargata sibawa waramparatta. Nah, makanya ini penting saya wasiatkan. Insya Allah mudah-mudahan apala di bottingnge. Tapi yang paling pokok, ini yang paling pokok. Usahakan lalu dalam rumah tangga. Engka tu lima aga-aga, sebenarnya delapan. Dalam hadis itu delapan, tapi yang paling banyak kita lakukan lima. Engka tu aga-aga natte gurutta, dan itu berdasarkan hadis. Dalam kitab Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, dalam kitab Akhlakul Libanin. Aja lalo tapigau. Utamanya baik pengantin baru maupun pengantin lama. Yang pertama, jangan membuka jendela sesudah sholat asar, karena itu mengundang datangnya jin. Yang kedua, aja lalo tallullukengngi waju mattangangngi pake, karena itu menolak rezeki selama 40 hari. Ini hadis. Kemudian yang ketiga, jangan bersandar di daun pintu. Nasaba itu menolak rezeki selama 40 hari. Aja tapabbenni sessa te saliweng pola, kecuali ibissai pema, bettuanna isessa pema nappa ipake. Iya ko engka tau pura massessa, nagattuni sessani saliweng, napabbenni okkoro, aja lalo tapake iyatu, kecuali kita cuci kembali. Magai? Nasaba jin pembawa penyakit sudah bermalam di dalamnya. Dan itu diwasiatkan. Makanya dari dulu itu ulama sudah melarang. Ya sessae, ya nassara puluni. Aja nadapi mangaribi karena tampaknya jin itu keluar dan jin pembawa penyakit itu masuk. Kemudian, iyanatu namega tau nakanna lasa makalelleang. Jangan bersandar di daun pintu karena di situ ada Ummi Sibyan dan inilah banyak orang kena penyakit dan menolak rezeki selama 40 hari. Jangan memotong kuku selain hari Senin, Kamis dengan Jumat karena itu menghalangi datangnya rezeki dan juga mendatangkan penyakit. Itu ampai makkunraie aja lalo tattoba pilaleng kamarae. Karena kenapa? Jin kuku itu sangat panas. Ina tu nangka tau de nulle monroi kamarana matinro. Jalang AC, jalang kipas e, tapi mapella pappeneddinna pole laleng. Itu adalah jin kuku. Makanya Nabi meminta kita memotong kuku di bagian luar. Tapi engka rahasiana. Aja tattobba narekko de tapura majjenne. Yako pura mui majjenne nappa mattobba, jin itu akan lepas. Itu sebenarnya kunci. Iyana tu nakkeda gurutta, ajjenne lalo ko nappa mattobba, supaya ro kanukummu de nappettu massikkiri gangka hancur. Tapi mega tau purapi mattobba nappa lao majjenne, itu kekeliruan sebenarnya. Kemudian yang paling penting, aja lalo tatolak narekko millaui lakkaitta supaya masempo dalleki. Waktu itu pappasempo dalle'na makkunrai. Jadi, ko nillaui lakkaitta talengi masija. Apa iya tu rone bahaya. Iya nenre syahwatna sitangngami otakna makkanre. Jaji de metode talengi madde tu na normal. Padahal itu tane meki lo galungnge, galu, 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 tania rusamu. Meki lo dare, dara, dara, dara. Mage, engka ni lo cedde na de talang. Nah, makanya maderri tu tau pau-pau. Jaji iya ko nillau talengi masija. Iyana tu ampai makkunraie, makkeda Nabitta, ketika wanita ikhlas melayani suami, maka pahalanya sama dengan ibadah umrah satu kali. Jadi pasengi, pada tu ko loki umrah appalanna makkunrai ko talengi lakkaita, tanya di arone maccaki a. Iya ko macinnaki takabbi baineta makkeda meki lo umrah sayang. Umrah gratis. Ini saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Mudah-mudahan ada hikmahnya. Untuk doa, sebenarnya doa itu sudah sempurna pada saat ijab kabul, karena di situ paling utama. Tapi engka aga-aga maderri nallupai tau. Aga, onrong millau doang makanja pas sebelum akad nikah. Iya ko meloni imangnge pakawingi, iyanatu nakkada, tennangi jolo, tapakanjaki rampenna nyawata, illau doangi, nasaba okki tu illau sininna melo ijalani. Makanya itu yang paling utama. Tapi saya diminta untuk mendoakan, paling utama saya hanya memberikan wasiat. Hafal dua ayat terakhir Quran Surat Taubah, laqad ja'akum. Tabaca kapitu ko subu, kapitu ko rewengi. Iyanatu paddoangeng kaminang makanja. Makanya gurutta simakna tau panrita. Magai, de nakennaki petangnga lino, ipalamperi umuru'e, ipabbarakka atutungengnge, lolongeng syafaatna nabitta, itolak pole abalae, tuli manyamekki nawaki dalam kehidupan. Itulah yang penting saya wasiatkan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.